Mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan, khususna man bandu Moria kami, nande kami serunggun Tanjung Keriahen. Bas berngi enda, icubaken kami me membahas kerna bahan PA Moria. Bahan PA Moria tanggal 19 seh ku tanggal 25 April 2020. Jadi man kam kerina kekelengen kami, Moria-Moria serunggun Tanjung Keriahen, sibahas me i bas berngi enda kerna bahan PA Moria si tanggal 19 seh ku tanggal 25 April 2020. Jadi palas i bas kita membahas kerna bahan PA enda, ibuat i bas Ulangen 11 ayat 18 seh ku ayat 21. Ulangen 11 ayat 18 seh ku ayat 21, jadiken kami me man banta kerina. Ingetlah perentah-perentah enda, dingen ergakenlah. Iketkenlah e i bas tanndu. Pakekenlah e i bas perdepakenndu maka lalap ingetndu. Ajarken man anak-anakndu. Cakapkenlah kerna si e, subuk sanga kam i rumah ntah i bas perdalanen, ntah sanga kam ngadi-ngadi, ntah sanga kam erdahin. Suratken undang-undang e i bas binangun pintun rumahndu ras pintun gerbangndu. Adi bage, nggedang umurndu ras anak-anakndu i bas taneh si padanken Tuhan Dibatandu merekenca man nini-ninindu. Kam tetap nggeluh i je, kidekah lit denga langit i babo doni enda. Si bajenda kerna bahan ogenta, palasta i bas membahas sitik lebe kerna bahan PA Moria i bas tanggal 19 seh ku tanggal 25 April 2020. Jadi, Moria-Moria si nikelengi Tuhan, tema e me, pakekenlah erbage cara guna didik anak. E me temana, pakekenlah erbage cara guna didik anak. Tujunna segelah Moria ngantusi tradisi Israel maka erbage-bage cara guna ngajarken anak. Si peduaken makeken teknologi informasi guna mereken pengajaren man anak-anak. Jadi, Moria-Moria si nikelengi Tuhan, bage pe Moria-Moria si nikelengi kami i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, i bas paksa enda, i bas berngi enda, kita iajuk sue bagi bahan tema enda, e me makeken erbage cara guna didik anak. Jadi sieteh bas situasi pandemi virus corona ntah pe COVID-19 enda, kerina pendahin, kerina pendidiken ia ilakoken i bas rumah nari. Ya, ilakoken i bas rumah nari, janah mediana e me internet. Mediana e me media digital. Jadi, perkembangan-perkembangan pendidiken e, perkembangan metode-metode guna mendidik e pe enggo mulai semakin lama semakin berkembang. Amin pe semakin lama semakin berkembang metode pendidiken e, uga cara misalna mendidik anak, uga cara mendidik keluarga ras si deban-si debanna, Moria-Moria si nikelengi Tuhan, ola min silupaken kerna inti i bas mendidik e. Pendidiken berasal dari bahasa Latin educare, artina e me mereken kebebasen. Mereken kebebasen segelah kalak si ididik e ia banci memilih apai si banci ia erbahan meningkat potensina, bage pe banci ia ngasup ia memilih apai jalur-jalur pendidikan si banci ia berguna i tengah-tengah masyarakat. I bas bahan Firman Tuhan, i bas bahan Pustaka Si Badia, i bas berngi enda, enda ngingetken kerna uga Musa ras rombongan kalak Israel tupung ia ndarat i bas Mesir nari, enda enggo nandangi seh ku taneh Kanaan. Jadi, nandangi seh ia ku taneh Kanaan, jadi ibereken Musa ka piga-piga ajaren-ajaren, ibereken Musa ka piga-piga penginget man bangsa Israel, segelah adi enggo seh kari i bas taneh Kanaan, bangsa Israel harus ka nuriken kerna perdalanen kegeluhenna, harus nuriken kerna pengkawali Tuhan, mulai Mesir nari seh ku taneh Kanaan. Jadi intina e me Musa ngajuk bangsa Israel guna nginget kerna kiniulin Tuhan, nginget kerna pengkawali Yahweh i bas kegeluhen kalak enda, Mulai ia i Mesir nari seh ku taneh Kanaan, janah i bas Pustaka Si Badia enda nandangi seh ia ku taneh Kanaan. Kai si ikatakenna i jenda? Ingetlah perentah-perentah enda dingen ergakenlah. Kai si maksudken perentah-perentah e? Kai nge situhuna isi perentah e? Isi perentah e, e me tersurat i bas Ulangen 11 ayat 13. Kai nina? "Kelengilah Tuhan Dibatandu, janah dahikenlah dahinndu alu bulat ukurndu." Ya. Cege piga-piga ka perentah-perentah Tuhan mulai kari ayat 8 seh ku kari ayat 17. I je nuriken kerna perentah Tuhan, jadi si turiken kami ndai salah sada perentah Tuhan man kalak Israel, e me, "Kelengilah Tuhan Dibatandu, janah dahikenlah dahinndu alu bulat ukurndu." Adi kita ngikutken perentah Tuhan, pasti ibereken Dibata ganjarenna. I bas ayat 14 ikataken, "Adi ilakukenndu e, ipesusurna udan ku tanehndu. Adi ilakukenndu e, nembeh, adi ilakukenndu e, ipesusur Tuhan pasu-pasu ku tanehndu rikutken perluna i bas paksa musim erbunga ras erbuah." Bage pe i bas ayat 21 pe, "Adi ikutkenndu e, gedang umurndu ras anak-anakndu i bas taneh si ipadanken Tuhan Dibatandu, si iberekenNa man nini-ninindu." Jadi, moria-moria si nikelengi Tuhan, perentah e ikataken Musa, "Ingetlah perentah e." Sebab kai? Metode pendidikan kalak Israel selalu berhubungan dengan ingat, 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 dan mengingat. Ya, selalu memakai kata ingat, ingat, dan mengingat. Jadi tuhu-tuhu ikataken i je, "Ingetlah." Dung kenca inget, uga cara ngingetsa? Cara ngingetsa e me, iketkenlah perentah Tuhan e i bas tanndu, pakekenlah e i bas perdepakenndu, maka lalap ingetndu. Jadi kata Dibata e, perentah Dibata e iiketken, isuratken lebe, e makana iketken itamaken ku sada benda, e iketken ku tanna, bage pe iketken ku perdepakenna, segelah kai? Segelah lalap ingetna kerina perentah Tuhan e. Si paling penting, moria si nikelengi Tuhan, e me i bas ayat 19. Ajarken man anak-anakndu. Cakapkenlah kerna si e subuk sanga kam i rumah ntah i bas perdalanen, sanga kam ngadi-ngadi ntah pe sanga kam erdahin. Ya. Ajarken kerna perentah Tuhan e man anak-anakndu sebagai penerus kinitekenta. Ya. Tupung i bas paksana kam i rumah, ntah i bas perdalanen, ntah sanga kam ngadi-ngadi, ntah sanga kam erdahin. Janah ikatakenna, "Suratken undang-undang e i bas binangun pintu rumahndu ras pintu gerbangndu." Ya, jadi ipindoken man orang tua. Orang tua memiliki tanggung jawab, moria khususna memiliki tanggung jawab guna nuriken, guna mereken persinget man anak-anak, segelah anak-anak pe merincuh ia erlajar kerna kata ni Dibata. Enda kap genduari kecenderungenna, moria-moria si nikelengi Tuhan. Anak-anak enggo lanai sor ia erlajar kerna kata ni Dibata. Erkiteken kemajuan teknologi, anak-anak lebih memilih untuk bermain game, ya. Anak-anak lebih memilih untuk berkomunikasi ras teman-temanna i bas media sosial, asangken ia berkomunikasi ras orang tuana adi ngerana kerna kata ni Dibata. Jadi enda jadi sada tanggung jawab man bandu, moria kami khususna. Labo hanya man bandu situhuna, tapi erkiteken i bas paksa enda, enda itujuken man kam moria, ya. Ajarken, cakapken. Ya. Labo hanya tupung ajarken saja i bas sada paksa, tapi cakapkenlah e rusur, singetkenlah e rusur, subuk i bas perdalanen, i bas rumah, i bas kam ngadi-ngadi, ntah pe sanga kam erdahin. Ola pernah ngadi-ngadi kerna nuriken kerna perentah Dibata e. Jadi moria si nikelengi Tuhan. Adi bas jaman si genduari, tentuna metode mengajarkan anak e me enggo banci siidah, enggo melala petunjuk-petunjuk guna ngajarken anak-anak subuk i bas mata pelajaran matematika, mata pelajaran ilmu sosial, ekonomi ras si debanna. Tapi adi ngerana kerna kata ni Dibata, sangat kurang perpulungen si nikelengi Tuhan. E makana orang tua me, moria me khususna si banci jadi alat Tuhan guna nuriken kerna kata Dibata enda. Sebab kai? Sebab secara psikis, secara psikologis, anak-anak lebih dekat kepada nandena. Kedekatan e harus ipakekenndu moria guna nuriken kerna kata ni Dibata. la perlu memake bahasa si tinggi-tinggi, bahasa si sederhana saja. Contohna, "Nakku, ope denga kam tunduh, ertoto lebe." Ya, "Engkai maka harus toto, Mak?" mungkin sungkun nina. "Engkai maka harus toto, Mak?" Nah, langsung kataken sebab kai. Mulai kam medak erpagi-pagi, seh selama sada wari e, seh kam nandangi tunduh, Dibata si nemani kam, Dibata si masu-masu kam. Jadi lit alasanna, Moria si nikelengi Tuhan. Sebab anak-anak zaman si genduari berbeda ras anak-anak zaman si nai. Ada anak zaman si genduari ia kritis. Ya. Kam harus, Moria, harus belajar guna menjawab penungkunen-penungkunen si ibereken anak-anakta. Contohna, engkai maka kita adi ertoto harus tutup mata? Oke, ya, enggo mulai belajar Moria guna si e, guna nuriken alasan-alasanna, engkai makana kita harus ertoto man Tuhan, engkai makana kita harus ersembah man Tuhan. Sebab kai? I je ituriken, "Ingetlah perentah-perentah Tuhan." Berarti harus Moria lebe si pertama erlajar kerna kata ni Dibata, e makana iberekenna kata Dibata e man anak-anakna, janah isingetkenna kerna kata Dibata e man anak-anakna. Makana kam lebe, Moria, harus erlajar, harus bagesi kerna kata Dibata, e makana banci isehken man anak-anak. Jadi kuakap enda ngenca si banci ipeseh kami man bandu kerina Moria-Moria si nikelengi Tuhan, janah isingetken kami sekali nari, cakapken, ajarken man anak-anakndu, subuk sanga kam i rumah, ntah bas perdalanen, ntah sanga kam ngadi-ngadi, ntah pe sanga kam erdahin. Jadi intina i bas pendidikan enda, mendidik anak-anak e me kerna kekelengen Tuhan. Ingetken kerna kekelengen Tuhan, e intina. Sekali nari, Moria, ingetken kerna kekelengen Tuhan. Amin pe i bas situasi si bagenda, tetap saja ingetken kerna kekelengen Tuhan man anak-anakta. Selamat menikmati berkat Tuhan, Moria, Dibata si masu-masu kita kerina. Amin.